Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sadhu, sadhu, sadhu. Rajdeep nibasi Jamalia Abokari Dai Ghorot ayojito punyo holat edokkon dhuri tumi Trisonso Ponchosil grohon goccho, Buddhor mukhonistho sotto bani poritran sutro srobon goccho, nanabido dano kajjo sompadon goccho, more jiye tomar geti gudi gurinei, pani dalinei punyo bhag diyo. Sodhormo desona sunibatte prarthona goccho, tomare hoyekkan dhormo hoda hobar agodi bornona gorongor. Trilogor srestho mohakarunik Tothagoto Arahat Sommok Sombuddhore, se pore bornona gorong porinirbapito porom pujjo Arahat Srabok Buddho, sroddheyo Bonobhantere, uposthit agon mo loge ecche bhantegun, ei ghoro girichcho soho durottun eccho, haittun eccho, sodhormo pran upasok upasika lokkun, tomar bekkunor ei punyo shoktir bole ihokal porokal suk ok, ei punyo shoktir bole sokol prokar rog bedi, apod bipod, ontorai upodrob kade jok, ei punyo shoktir bole hono ek jonomor dukko hoine nirban lab ok. Enikke prarthona guri dinedi tomare hoyekkan dhormo hoda hobatte jangor, tumi bekkune sroddha guri suni thago. Je kolpot ni paccho Sommok Sombuddho bile utpotti on, sibere hoide Bhodro kolpo. Ei kolpobo hintu Bhodro kolpo soler. Ami hintu Bhodro kolpot agi. Ei Bhodro kolpo sottogun bile khubi bhaggoban. Hittei ei kolpot paccho Buddho utpotti on. Ukko no ole ukko lab pan, ukko ole ukko lab pan. Jemon Kokusondo Buddhor amolot tara jormiyon, paromi puron gurinei tara Konagomon Buddho somoy mukto oyon sigun ek dagi. Konagomon Buddho somoy jigun paromi puron gocchon, sigun ek dagi Kashyap Buddho somoy mukto oyon. Mane ei Gautam Buddhor agedi jibe hoi, sibe olode Kashyap Buddho. Ei Kashyap Buddho somoy jigun punyo kormo gocchon, sigun ei Gautam Buddho somoyot mukto oyon. Tole ukkor por ukko, ukkor por ukko, jora jocche guri utpotti on bidai ei Bhodro kolpot osongkho prani bile dukko mukti paron. Ei Gautam Buddho somoyot tumi ami je jonmiyei, paromi puron guri, judiba ei jibonot amar trishna hoi noi, margo phol no pei, ei je kusol kormo, punyo kormo tumi goror, ami je probojjito oyei, ei punyoan kintu onagote amattei birat ekkan bol dibogoi, birat ekkan sahajjo guribogoi. Ei Gautam Buddhor poredi jibe ejer, sibe hoide, honna o, sibe olode ei, phone-ani bondo gori tho. Nohole silent goro. Arjo Mitro Buddho. Samnedi jibe ejer, sibe olode hidi? Arjo Mitro Bhogoban Buddho. Tole ei Buddho agedi je Buddhobo jormiye, sibe olode Kashyap Buddho. Se Kashyap Buddho amolot ama dokke ikko bhante, te khub margo phol pebar chesta gocche, somot bhabona, bidorshan bhabona guri si, hintu trihituk no onar karone bhabona guriyo te margo phole protistha oi no pare ebong dhyan porjonto lab guri no pare. Iyen ekkan mone rageba, dhyan lab gotte, margo phol pade trihituk puddolo pore. Tara jodi chesta prochesta goron, sekke tara dhyan lab guri paron ebong tara margo phole protistha paron. Orthat otitor punyo thebo, bortoman dol guru thakur pebo ebong te chesta guri jabogoi. Sekke dega jaide onekei Brahmalogot jan, onekei margo phol pan. Te se bhantebo nagi senikke hetu no thonar karonedi chesta gocche hintu sara jibon probojje loi roye, hintu margo phol no pai. Ei je probojje dirgho bojor roye, sil paleye, bhabona gojje, muri jade se punyoan ekmatro somar oye. Amaro je somosto age ekkini, heye ho, ghor ho, gari ho, bari ho, muri gele be je muiyo sari. Tumiyo bekkani jebagoi sari. Se bhantebor se jibonot ja kichu elo, bekkani bade pele gelo. Bana gelo tar je sil paleye, je bhabona gocche, je somot bidorshan bhabona gocche, sei punyoan hintu tar somar oye. Ei se moronor por birat thagoye duk mojon oyegoi. Punyo guri moleni. Jidu jeda jat tom jagat juni bade, iyan ekka mone ragiyo. Punyoban sotto unotte dol dol jaga ani. Jemon dhoni manucchotte gom gom haddo ani, gom gom habor, gom gom ghor, gom gom jaga ole dhoni manucchotte. Thik todrup punyoban sotto unotte tor dol dol jaga ani de tara. Te morono por birat dhoni manucchotte jonmo oye. Siyot hintu tar ekkan betikrom oye ikkine. Othoso se ago jonmotte bhikkhu jonmo elo. Ikke morono por manob jonmo elo. Birat thagoye dukko jonmo elo. Jothesto sompottisali, bikkosali. Hintu te ekkan se jibonot harap kamot lipto oi jiyegoi. Ei sitte manuj songsarot guri guri thebar nei. Kokhono gom pele gom pode jan, kokhono harap pele harap pode jan. Tar harap kaman se jibonot ekkan guri thagoi, omodo porba oile gojje. Omodo porba ol, porokiya oi Bangalot. Changma hodai, poro mokkoi, poro jiloi. Sara jibon pabasar, pabasar, pabasar guri jingani hadi. Harap somaj ole pole, manuchchune ei somosto opokormo dara jadi madi dubi jandoi. Somajje probab pano hom noi. Jogodor moddhe sobcheye somajje probab pan bej ham gore. Tui jekke bojong somajje loi milibi, nitto tore bojongani dagibak. Ecche dakke, hille dakke, digibede tui bor guri jam dibegoi. Jemon tui sa redot bo pukkun buk buk guri jam don di, hudu serakkunot. Tara serakkunot ejonne alo hebatte. Baji bara jai. Serakkunot ebago jam dibak, jam dibak set, jam dibak set. Iyan puri jalloi. Edik guri manuj harap somajje loi jekke milon, harap somajje loi jegon, bondhutto goron. Ei sigune nitto harap pode dagon. Ek somoy te siyot jam degoi. Jekke jam degoi, ei sekke birat dugo ham guri jai ekkan. Ei teyo hi hojje se jibonot? Ei bisaro kormobo guri thangojje. Ei je Panchashilor moddhe tumi loyo, umile mottun. Paccho silor moddhe sibe tin nomborot age. Pacche holade ami poran bola no maribong, ei sikke pottan lolong. Ditiyo sil olode ami hono jinis no debade, manjottun no anibong, ei sikkebo lolong. Tritiyo sil olode ami honodin por pagol bebisar no guribong, ei sikkebo lolong. Choturtho sil olode ami mijo hoda no hobong. Ponchom sil olode ami joto prokar madok drobbo age, nesa jatiyo jinis age, iyeni ami no habong. Ini tumi hintu Panchashilor moddhe pola. Ei sillo, tritiyo sillo olode te bhangede. Ei je manob jibon sej guri no por, jekke muri gelegoi, morono por abar norok pojjegoi ikkini. Jehetu opokormo gojje do, ui jada siye do se pappano jiye goi de. Iyen ekka mone rageba, prottekti sotto jiyen gotton ham, siyen olode tar. Eyedi jiyen gorer, mudi jiyen gorer, sinte jiyen gorer, siyen olode tor, bad bagi bekkani por. Eyedi jiyen guri ami, mudi jiyeni hoi, jiyeni sinte guri, sinto amar somar oi. Siyen lukosuri guri ba prokasso guri, sinto loge jebogoi. Ei jaga jomin ghor bari kintu hono jinis to loge jadogoi na. Se jibonot pap gocche, map no pelo, pojjegoi norogot. Jekke norogot gelo, hubi dukko pelo, dukko pelo. Aro kichu obosisto reyede se pababo lambo guribatte ei manob jonmo elo. Manob jonmo ecche kine mile jonmo oi joi peyegi. Ei bebisaror prathomik phol olode norogot jana por nari jonmo. Bebisaror olode prathomik tor norogot dukko puribi oi, dukko bhogona tor nari jonmo bhoga puribo. Se poredi suru obode tor uju dukko, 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 manob jibonor mileunor hi dukko durdosa suru oi, bebisaro kamo jekke dore. Jekke bele pedo bidire ecche, bana gorom paide tama gorom, gorom, gorom. Gorom onubhob gorede pedo bidire thaode tamma. Iya, norogottun sotto bocche un ejon. Ei sitte tamma gorom onubhob gorede iya. Kamede, kamede ona. Gorom pai. Ei se pudanar por jekke nari jonmo pelo. Onar por bile tare ma boyo hoi no pai, bap boyo hoi no pai. Attiyo swajon ekjoneyo di no paron. Ei boi de bebisaror kormo. Hono manjottun hojpana bhalobasa no panne. Tumi so bottoman jibonot do jigun por pagolli. Sigunore honna hojpai. Ekjoneyo di no paron. Por pagolli bile sunile sibere. Tumi siyot hi soge rini san. Ei mile bile por pagolli. Ei morotto bile por pagolli. Tare honodin gom soge rini no san. Ekjoneyo hoi no pan, ekjoneyo gom soge rini no san, jaga dibar no san. Ei morono por, ei por pagolli onir jonmo oye bidai, ikke tara gorot bile ekjoneyo hoi no panan. Edattun opriyo, edattun opriyo goronot. Ei hatti hatti papa gurinei gabur olo. Gabur une te tare bodilak. Bodon tingodo gom jange piyo abar. Mile jonmo roye de, hub thagoye jagat jonmiye abar de. Osur bittosali srishti gule jonmeye. Ta boyo donne thik thik ekko dhoni manjor idu bohut. Karon srishti srishti mille, duniye duniye mille. Kintu se jagat jekke ji, soro manuje honno pan, sori manye honno pan, sori honno pan, dame boyo honno pan. Soro goro do ekdom di no paron. Honno pan noi. Ei bebisar jun gotton de. Bhante. Hubi boyabo, ejo tatte boyabo. Hubi duk peba. Bhogoban Buddho sitte hoyede, স্বল্প সুখ পরিত্যাগ করতে যদি বিপুল সুখের সম্ভাবনা দেয়া যায়, জ্ঞানী ব্যক্তি স্বল্প সুখ ত্যাগ করিবে। Mane hubi dukko heba, hubi dukko heba. Ei dukko none jekke, bojonar poreyo tar gorot hono suk santi nei. Aro nege honno bele bile mui boi pojjong ai. Joto dhon sompotti thok mile. Nekko jodi honno bele se milebo muri. Mane bojona por jodi negottun hojpana no pai. Sneho, maya, momota, bhalobasa no pebo. Se milebo hotte gorib, gorib. Opor dige je mile thai, negottun hojpana, sneho, maya, momota, bhalobasa pai. Jodi bo te gorib gure bojai, je hotte se milebore dhoni. Kintu ei milebo jodi ba dhoni hule bojeye, negottun nei hojpana, nei maya doya, nei doya, hojpana bhalobasa. Se milebo de gorib, gorib, gorib mile hono suk noi. Se gorot honodin suk no pelo. Tar mukko thik moto hoda no hoi, tar nekko thik moto dol bebohar no gore, thik moto hoda no hoi, sor suri dol bebohar no goron. Ei ki kichu kichu mile je bojeyon, negottun tossani gora hadon doi, sorittun tossani hoda hadon doi, sorittun tossani gora hadon. Te nego gorot honno pan. Iyan purbo jonmo bebisaror phole dikkene se dukkani padon doi. Jigun se mile bojonar por, sor surittun tossani gora hadon, negottun mer hadon, hosto bhog gotton doi, iyen tara purbo jonmo pabor phol. Ei je pabor phole tara sinikke jamei peyon doi. Ei sinikke tara sorogule, jaiye bojei peyon doi. Ei sibe jekke songsar gotte gotte ekdine tar ekku ekkan sekke dinot nokkotro kiriya hoi, nokkotro kiriya. Jug bede nana babotte hela, nana babotte onusthan oi. Onusthanor iyeniyo bej kom oi. Mane dej bede, adam bede, sini hoda jemon bej kom thai, sinikke culture-e bej kom thai sini. Sekke ole nokkotro kiriya hili dak. Te tar ekku hi gocche se nokkotro kiriya tare no hone hoi, seret guri ekko bejje mile loi jiyegoi. Te hoi donni tare, "O sokki, tone ekko bejje mile loi nokkotro kiriya najer loi, amot purbo gori loi." Jekke siyen sunye, santi nei ar tar. Karon ikko mile, te jekke sunibo tar ekko bile hono ekko nari loi, berar loi, hono ekko mile loi. Se mile sekke self de ora sujjo. Se mile loi suk no pan, santi no pan. Ekkore tar monot dukki, te jiye tai idu, tar ekko idu. Tai de oi. Ei sotte tar ekkore hoide, "O samin," hoide. Nimiler hotte doccho raja theleyo, bei. Chakraborti raja ji oleyo. Je nego idu gele hoide dasi hijebe se porichito oi. Hoide, "Mui tor dasi dokki. Tui more ragele raga, nole more sari de. Mui babo gorot jemboi. Tui mor loi hoda no hoj, tui mor loi sot bebohar no goroj. Mui hoidin to gorot thim. Oi tui more sari de, noi tui more raga." Te sinde gorede tar ekku, "Thik age, thik age, bogini, ami tor loi oye, ecche nokkotro kiriya hilibo." Te sinde gorede ta mokko, "Jao, ecche somoy gelo goi, oye hille obo." Te te gorot jiyegoi. Te ta hille te bacche age, tar ekku hokke dagibo. Aro nokkotre 7 din porjonto sole sekkene. Onusthan ekhono sej noi. 7 dino madat tar ekku loi ekkena nokkotro kiriya jebatte tar hubi aja. Hubi aja guri age. Hintu sedinno tar ekku pele jiyegoi. Sedinno tar ekku ta mokkore nore pele jiyegoi. Te mone hocche tar ekku tare bacche age, hi deri gorer. Te se sagoranire no hoide, jade jade sagode hi deri gorer. Oh, jene sannoi de tar ekku jiyegoi. Aro se bejje mile loi se nokkotro kiriyat jiyegoi. Ei sota aja eri dilo ebel. Oye mui tar ekku loi no obo, mon ekku loi. Mui gai gai je mui mo somajje unno. Ei ta somajje unno jatte joto prokar haddo bojjo drobbo age, ta somajje unno thik elo ami jei. Ei tara somajje unno jadonne. Uju mone uttorettun ikko Pocchego Buddho, nirot somotti denottun udi udoi, te sedinne tatte ecche hare upohar gurim. Degede o, ei milebo do hub kormo phole duk pan. Ei milebo judi more dan gorede oi, tar kormo pholottun poran pebo. Ei milebore ekka doye gorongor. Ei je biporit mugi guri pocchegoi. Tara jadon indittun, Pocchego Buddho ejal sindittun. Ekkore mukhomugi olak. Ei mukhomugi onei je haddo bojjo nejar phulloi, Pocchego Buddhottun se sabek koloni loi, tor dole phulloi saja sujoi, se pindogun dan gorloni. Tatte hintu hobi mongol oyecche. Judi se nokto girat jedo, hintu ta icche pocche udar lagan no pelle. Kichu kichu manjotte ini biporit ama hito oide. Tatte hintu hubui sumongol oye binne potti. Pocche udar lab pana ko. E se haddo ani dinei di. Phul ek tuplo neloi, bor makke de. O bhante, ei phullo jenikke manjor priyo, ei danor punyor phole mui jonmo jonmo phullo dokke priyo odung. Manjottun monoggo odung, ebong priyo odung ei phullo dokke, ei poddo phullo dokke. Ekkan bor makke. Ar ekkan bor makke de, ei punyor phole mui ei jadi madi mile donottun morot jonmo pedung. Nari jonmo khubi dukko, hotte khubi dukko. Ei punyor phole mui mile jonmottun hidi morot jonmo obatte ikkini bor magette. Diyen aro ekkan bor makke de, pedo bidire thana bari duk, hotte bhante, gorbot thana duk. Mui jate gorbot jonme no pang para, mui poddo phulot jonme dung. Jate mui poddo phulot jonme dung. Ite prarthona bor makke de. Choturtho olode, tui je gyanan peyoj, tui je dhormo lab gocchoj, bhobissote jate to dhormo, todok guri to dhormo lab guri pattun. Tui je gyanan peyoj, muiyo todokke je gyanan lab guri parong para. Ebong ponchom ekkan prarthona gocche de, ei punyo phole jonmo jonmantore mor hiyettun ebong ei muottun ei poddo phulo baj nigilok ebong hiye rongan poddo phulo dokke ok. Te Buddho une do habi jabi ashirbad no goron. Ami tumi oye oye hodi onek somoy mago hine bor dide. Asole mohapurushune habi jabi tara bor no don. Jiyen no lage tarar siyot honodin no hobak. Tara sei sui digi dugoi obar ole te don nei. Andaje honodin mohapurushune tara ashirbad no guribo. Te pocchego Buddho rini saidi, ta iyen puron obo. Ei jotte icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu, pūrentu citta saṅkappo cando paṇṇaraso yathā. Pali di holode. Mane tui jiyen icche gocchoj, tui jiyen prarthona gocchoj. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Jadi madi siyen puron ok. Jemon hotte Ponchodoshi Purnima sat ba Purnimar sat jenik guri puron di oi, tor thik senikke mono songkolpo puron ok, puron ok, puron ok olode. Mane se ashirbadtan tar ekebare okko oi jebo. Pocchego Buddhor ashirbad, Sommok Sombuddhor ashirbad, Orohottune jini hobak de, siyen honodin tara no sine no hon bidai. Siyen honodin britha no jai. Ei se punyor phole indi dan gocche, sate sate phol dola docche ikkine aro. Tare bana ikkine ta mogo attiyo, ei nego goro manuj, o babo goro manuchchune togadonne, togadonne, togadonne. Ui dan goranar por tar kormobo hoi jiye goi di. Karon Pocchego Buddho dekke de siyen. Te je dukko par, ei dano pore dukko honda jabode tar. Ei je dane durgoti honde, pujjo Bonobhante thagote hodo. Dane durgoti honde sinitte. Tar se durgontiyan danor maddhome hoi jandoi. Ikke togadon tar nege, togar tar nege poribarot, togadon ta ma babe, hi lagibo, hi lagibo, hi lagibo. Hanekkoyo hodat guri mane ditte sidinne. O, mui do boro bhul gocchong, mane mor suk mokkore no hone hoi, pele ecchong, jo, jo, sogo, sogo, dango gojo. Ikke gai gai togar, ete togadon, ote don. Punyo thele tomare, mui tomare ekkan hom, jekke kormo hoi jebo, gai gai manje hoj pebak, hinni tumai bol pebade. Iyen dole phulibo, iyen dole phulibo, iyen dole bolibo, iyen dole bolibo. Jiyen dole siyen tomar sona oi jebo, punyo jekke phole. Hintu jekke pabe dore, sona porjonto madi oi jebo. Iyen ole ujuribo, uyen ole ujibo. Inni ole no poler, unni ole poler. Manujor sekke hotasa dur gotte jai de sekke, jekke pabe dor. Etare jekke punyo docche papan hoi jiye, ikke gai gai toga docchon. Abar se hoite tar jibonan sukhomoi oi jiye goi. Nege hoj par, sor suriye hoj padon, ma babe hoj padon, attiyo swajon hoj padon, bekkune hoj padon de. Sekke hoite tar jibonan khub dole hade gelo goi. Manuj jonmo ole mora pore jekke muri gelo goi. Ei moronor por te mile jonmottun soran delo. Je mile jonmo bor makke no hidung ar. Bobissote mui jatte moro jonmo odungoi. Oi bebisaro hormobo thum gollo. Ikke sorgot gelo. Sorgot jeinei Deboputro olo. Podum, Moha Podum Deboputro ni tare olo. Podum Deboputro ni sidu jonmo logoi. Jekke ure de sidu, adidu, poddo phul, boi dele poddo phul, tige dele poddo phul, adiliyo poddo phul. Poddo phul dan gocche, Pocchego Buddhore bor makke. Proti huji huji tar poddo, sorgot, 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 sorgot moddhe se poddo phul. Suk bhog gorar loi. Dirgho kal togot suk, togot suk sodor bhog gotte gotte abar ei manob logot te ecche. Rajkule jormiye gikkine, rajkule jormiye. Rajkule jormiyede hintu te poddo phulo iyot, je rajar je porbot, poddo phulo ekko por elo. Se porbodo se rajputrobo jonmo loye. Karon te bor ma gede mui ma pedot jonmi no sang. Ma petto gorbo jontrona dukko hotte mui jate ma pedot jonmi no pedungoi. Mui sang, mui bobissote ekko poddo phulo gorbo jonmi dungoi. Sedin je rani somana di olode, benne berade berade porbot ikko putro peyegoi. Sopno kichu kichu itte lage. Hotte mui jini degon, bobissot sombhabona nini sini phole. Te dekkede, te ikko porbot bera jeinei, ikko poddo phulo te po peyegoi. Te siyen sobonan te idot tulinei te benne bera jiye. Se porbot jeinei jaide, lamine sundor ikko poddo phulo putpute ikko sontan. Putpute ikko putro sontan lab gocchegoi. Ei sibe olode khetrojo putro. Jigun nijo area bidire jonom lon, ei jigun olode khetrojo putro. Ei tare hoide khetrojo putro jode raja dole paleye. Ei se jibonotte Pocchego Buddho ni siro dugottun mukto oye. Ei je Pocchego Buddhottun jiyen bor makki, tui jiyen peyoj, mui jate siyen pedung. Ei sej jonom mui tar dukko hoinei nirban lab gollode ai. Oi probojje jibonan hintu tar birat obodan rageye. Ei Pocchego Buddho bada jeinei tar probojje jibonan bol di. Je sil paleye, je somadhi dorson bhabona gocche, siyen hintu tare birat sahajjo gocche. Purbo jonmor punyo sitte thele manob jibon jadi madi dugottun mukto mile. Ei punyo jodi no thele manuj sohoje dugottun mukto oi no paron ebong ei songsarot duge duge boroman guri pan. Ei Bhogoban Buddho sitte hoyede purbo jonmo punyoan obosso dorkar. Ei purbo jonmo punyo jattun obo sunyo, se manuj duge duge songsarot guri pan niyede. Tomar je eto ottachagrosto putro ara or, iyen tomar purbo jonmor pap. Tomar je putro odon molak, putro oyon mojjon, jibe palok anile sibe molok. Sibe tomar kormo harap bidai, tomar sei kormo tumi bhog gorilade. Te haje bobissote jahate enikke kormo no goro, hoito hono ekko jonmo haro po mare fele diyo tumi. Haro putto tumi hotta gori do, haro po saba tumi mare fele do. Hitte toma po saba onar por hitte motton, hitte motton. Bina karone siyen no or. Ei manjor po no motton, toma po hitte motton. Honokkan karon sara pithibit songgoton noi. Hoito tumi ei jibonot hotte oi. Ami to harore hissu no guri ei jibonot. Gomi agi, doli agi, hintu tumi ei aga aga jonomot hoto jonme jonme eccho, sekke tumi hi kormo gojjo, siyen tumi hobor no po. Se jonomot hoito tumi hono manjor po sabare tumi mare fele eccho. Ecche tomar se kormo tumi bhoga porer. Bobissote jate tumi enikke putro ara duk no po para, po saba no moron para, enikke hosto no po, sok no po para, tumi hono pranire hono din mare no felebade. Til, dondo, ostro, ostro duk no dena, mare no felana. Nijo poranore dokke doye gorana, somosto jibore. Ei tole se manuj bobissote hono din po ara no obak, ei no muribak, okale mittu boron no guribak. Ei okale mittu boron gorana, siyen ekkan tararo kormo pabor phol. Tara prani hotta gocchon, sitte jadi madi mocchon. Okale hitte mojjede de, purbo jonmot prani hotta gocche de, prani hotta gocche de. Buddho hoyede prani hotta gorle jadi madi muri pai. Ei songsarot jadi madi de pai, de pai. Ecche jodi ayu ani thedo, toma pobun jon jonmeyon. Ecche jodi ayu thedo, ei ama ecche ei punyo anustan tara ecche thedak. Ecche thenede tara ecche hoto uda chuni dak, sutro suni dak, sillo patak, punyo guri pattak. Ecche tara okale muri jeyon bidai ecche punyottun bonchito oyon. Ecche je babor sompotti gakko elo sin tara dole dale hede pattak. Ecche tara jadi morona karone sompottitun bonchito olak, punyottun bonchito olak. Ebong tomareyo sogor moddhe fele gelak. Haje tararo pap kormo phole okale mittun goron. Tomaro purbo jonmo pap phole tumi erikke posaba arela. Ei sitte Ponchosil jodi no parele, ei songsarot gurile duge duge jinghani hada porode, duge duge, duge duge. Te sitte Ponchosil thik ragene jodi jibonan fele parode, oi, moronor por hono opayot jonmo no oba ekkan, songsarot jonmole puripunno manuj jonmebagoi. Ekke song sumune manuj obade, ei sil jodi parede muri je parongor. Te Bhogoban Buddho hoide sile kolyan hoi, siler soman ei jogote onyo gun nahi biddoman. Ei silacharon golo, silacharon goro, mui je prothom gathabo hoyong, sroddhar sohit dan gorana, silun dole dale palana. Bhabona birata hontu gacchontu debota gata. Sob somoy bhabona goro, debota hon jiyot jiyon, tumiyo siyot jago jo. Ei sroddhar sohit tumi danani sompadon guriba. Ei dan manob jibonot hittey gora pore hobor po. Danor dara manuj bohu loke priyo on, bohu loke morog on. Dan hittey gora porede, mui tomare hong. Danor darai bohu loke priyo oba, bohu loker monobhob oba, siyen ekkan. Ditiyoto tomar Dan gorle sotpurushune tara hub sroddha goron, somman goron, hoj pan, sotpurushe gom pan. Tin nombor olode dan gorle mancher ekkan sunam, sunam sore pore. Pholona data, pholona dan gore, enekke ekkan sunam tar sore pore. Choturtho subolon olode te grihi dhormottun suto noi. Ei je tumi grihi dhormo ago, grihi dhormottun hitte suto on? Ei dan kono bole grihi dhormottun suto obakke. Grihir jodi grihi dhormo no thai, ei duk pan. E tumi je duk por, tomar grihi dhormo nei, duk por, mui hom hiju hiju. Je grihibor grihi dhormoan thik thebo, se manuj jibonot suk obo. Grihi dhormo hi? Grihi dhormo je Panchashil tomare ule hoyong, sibe muloto grihir dhormo. Ei dhormo janikke dhorme rokke gore de. Tui jekke grihi dhormo dharon guribe, palon guribe, se grihostho bole se dhormo tare rokke guribe. Jemon sadibo more rokke gore rodottun. Ei sadibo mui je dur janonge oi. Thik mui jodi grihi dhormo dharon goronge oi, sekke grihi dhormo mane dharon guribe, rokke guribo de o. Te sadibo jodi mui duri no janonge oi, bogolot duri loi berang, barak guri loi berang. Sadibo jodi hong, more ekkana rodottun rokke guri de, jorottun bajei de, sadibo jibonot rokke guri no parim. Ei suk togor unnoti obatte hor, prarthona goro, tumi to grihi dhormo nei, no obo. Jodi tumi grihi dhormo thik ragode oi, degibade tomar dhormo tomare rokke guribo, dhormocharikke dhorme rokke gore, dhormochari iholoke poroloke sukhe thage. Bhogoban Buddho je hoda hoyen, iyen obossoi sotto. Tumi suge theba, grihi dhormottun suto no oba hokke, jodi dan goro. Ebong tumi moron obo, ei danor punyor phole grihi dhormo thik thebe dai. Noi sorgot jebakkoi, noi manob kule jebakkoi. Jodi hono hono manob kule jon doi, ekkore bittosali dhoni kule porijonmo obakkoi. Je kottriyo kul, brahmon kul, grihopoti kul, dhoni kul, se jagat dule jonmo dharon gorode, jonmo dharon gorode. Danor punyoan sikke lagade. Jonme jonme tara sompotti dibo de danor punyoane. Jemon Subo proshno gocche goi Buddhottun. Ki karone manuchchor moddhe eto dhoni gorib tofat? Te dekkede manuchchunor ek dagi dhoni pittibi bugot, ek dagi sele gorib nei, nei, nei. Ki karone sedokke oi se? Tattun proshno jakke. E Buddho te uttor de, kormer karone hotte ei dhoni gorib. Hi kormo? Ikko dan gocche, ikko dan no gore. E jibe dan gocche jibe jormiye goi dhoni huli. Jibe dan no gore jibe gorib hule jormiye goi. Karon dan gocche jibe dan loga guri nejiye goi. Ote dan no gore loga jibe no gore goi. Bana jomiye, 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 jomiye hini fele jiye goi. Dan dokkine no gore. Ebade hini fele jiye goi. Hini bhog gocchon pore manje. Manjere fele di jiye goi. Ote loga guri nejiye goi dan gocche. Ei hini te dhoni hule jonmo gocche. Ei je tumiyo je upasok, tumi gola ekkan, iyen tomar somar obo, ekka somar, somar. Tumi iyen hi gola hobor po? Agun bacche gorottun bile jiyen dur dure jeinei nigili ani para jai, siyen bile poroborti giritti goro hamot lage para jai, ekkan hoyonge. Boyot pojjonge mui. Mone goro ekkan goro agun bacche, dur dur dure jeinei je jinissan nigili ani para jabo goi, siyen bile poroborti abar hamot lage para jai. Jiyen bile nigili ani para no jai, siyen bile aguno sei oi jai. Oi o. Tumi siyo na, jiyen nigili ani para jai, siyen to nije hamot lage para jai. Hintu agun bacche sara bidire, goro bidire somana jattar bile ham noi. Jibonan ek kuri thoni toi tor goro bidire soma puribo. Te sona bodi, tenga bodi bile ani debo. Siyen hintu tor poroborti hamot lage paribo. Tui judi doracche oi, gele murim puri jemboi, tor sini bekkani agun ani hei dibo goi. Ei dan gorana bile jattar pokke sombhob noi. Dan ebong juddho soman soman bile Kocchopo Buddho hoyede. Dan ebong juddho bile soman soman. Juddhot jebar agedi hotte bile jibonor maya tek gora pore. Tumi siyo jidukko juddhot jebak, age bek bidey loi jam. Mui ar hoyto dega no obo. Juddhot jana mane mittu soman tadeyo. Poranan pele jabor. Age bile jekke beregottun, sandi bahini bile army une jekke doribatte jan. Jade bile akkere bidey loi jan de. Karon hoyto firibode hoyto sombhabona nei tar ikkini. Gele hoyto muri paron doi. Sekke jekke sandi bahini dora jedak. Karon mittuan adot guri nera nejam. Je hono muhutte guli ene mittu boron guri paron. Je hono soinike juddot jabar agedi jiboner maya tek no ole tara juddot jei no paron. Ebong bhoger maya tek guri no ole dan guri no paron. Uju tor bhog guribar jinis, hebar jinis, ini manjore dena sohoj. Je jinissan bhog guribar, hebar, iyen pai, uban pai, se tenga poije dena sohoj. Bhoger maya tek na korile dan korite para jai na. Jiboner maya tek korite na pare, juddho korite para jai na. Ite dan ebong juddho olode soman soman. Ei danan chitte sohoj, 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 sohoj noi. Ghoro bidire sumi nei, jibonor maya tek thele nei, se jinissan niyana sohoj noi. Chitte jara ei tumi je ghoro bidirettun sumi nei nigiri ani na degi. Iyen olode agun bacche ghoro dokke songsaran. Songsaran hi diye? Agun bacche ghor. Im dum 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 joler. Dum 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 joler, 11 prokar agune joler. Bujoj? Lobo agun, hingse agun, oggene agun, jormo agun, buro agun, morono agun. Ei hoto sok, puara sok, hoto poridebon, hoto dukko, hoto dormonusso, hoto upoyas. Ei agune redding ami puri jei, tumi puri jor. Ikko manujo bad nei, muiyo puri jangor, tuiyo puri jor. Ei aguno seret tumi jiyan dan goror, siyan olode tor. Jeni morile fele jor, siyan olode por. Ei por jinissani honodin no obo tor, mor jinissani honodin no obo por. Ei prokrito punyo olode mor. Ei jaga jomin ghor, bekkani por, bekkani por. Hajei, iyeni tumi icche nigile anila, iyeni heba oide ye. Jamai liya dai de, iyeni hebak koi di. Iyeni tara na ekdin sei obo, iyeni tara na ekdin sei obo. Muri jade pere jana je hoda, agunot puri jana je sei hoda. Karon agunot puri gele oi jade sei, muri gele to nami ar nei. Na hobe ar hei. Hokke lega lega hobe dei. Ei, tumi hokke hoye dei. Ei Sokkorabad agot bej durot noi, dekkong ubot. Hokke nuo boye hone. Inde dagot dekkong mui atte siyonge. Bor durot noi. Ei sotto moi jen kamorot tullo. E tumi do hai hure ago do. Tumi hakka dile lagbo aro. E hajei ei Sokkorabad ago, ei hakke ule hokke nuo boi tinne di. Ekmatro jada je chiyonge ei jinissan toma sobajalot jebode tumi siyo. Mokko une bana sobajal pojjonto jebakke. Mokko une hudu jebakke? Sobajal, sobajal. Ekka ekka sobo bani pele pele giri duribakkoi, het guri agon baje dibakkoi, dum dumi agone giri duribo, 1 ghonta sei. Ei jaman jabe bile nei. Ei obosta, hono na bile nei. 1 ghonta sei oi jebo. Muri gele sedokke no obo ni. Bekkunor tui noi, sudu jaman jabo, moro se do jabo. Hoda hoda hoide mui Sokkorabad eno hene siye nai. Te tumi olode indi eba o. Te ei gurinei iyeni bekkani sei oi jebo ekdin, hintu punyo amile sei noi. Punyo amile sobajalot sei no obo. Punyoan ekmatro tui pebe godi. Hei, jana jina suge santi pebe godi hei. Ei mokko matro jebakke tomar sobajal porjonto. Bujoi? Dhon sompotti jebode hon porjonto? Bana 7 dine porjonto. 7 dine guri dibak hon yaran. Bana 7 dine porjonto te dan dokkine guri dibak. Bekkani porbatot pele dibak. Te sitte haro aja no tenei, mo hoda hoda, mo buddhi bole mui jangoi. Mo buddhi bole mui lamong. Mo dhon thele mor hono side nei aro. Ei nijo buddhi olode ei punyo buddhibo. Sroddhar sohit dan guriba ni, sroddhar sohit dan guriba ebong Panchashilo sob somoy thik rageba. Judi sombhob oi, benne di bicche dille ekkana dol dol side goro, somosto pranir proti suk kamona goro ekkan, mittu side goro ekkan, morono sriti bhabona hoi. Ei te morono sriti bhabona no goron ene manuj morone ojor obor oi ecchong no murim, nana pappani gotton. Jara mittu sriti bhabona guribak, moronan degon bidai, tara ei pap kormo no gurinei punyo kormo loi jinghani hadibar san. Karon protikkone gone amar ayu hoi oi, proti muhurte ayu hoi oi. Edokkon toma idu hoda hongotte mui ayuan bohut arelung. Ette mui ariyong. Ei ecche mui arangor, jade mui arim. Ecche dinno mor ayu jebogoi, ayu jebogoi. Kubarot do hongotte, jebogoi ekkene prepaid meter debo, current-or prepaid meter. Tenga borebe tui, pure boyo juro, sigun. Jokkon tenga debak sekkon sole, tenga jekken pole, bekkun juro. Kono biddut no thana karone current no thana sin, kono batti no julibak, pani no dibo, bek sek. Se bidduto bilun onoboroto hoyon, 24 ghonta hoyon, 24 ghonta soler. Hintu bek poisa don doi. Amar hobor nei hoito se biddut bilun horot hoyodon. Hokke bondo obo tumi hobor no peba. Sob tomar sini sotorko judi thele si, o pure etton de, pure etton de, ekka sotorko tha jai. Bidduto bilun ami sele amar hobor pei dihi, pure etton. Hintu judi no digide oi, ami hobor nei hokke puran. Ei, ami judi ayuan digidong, mo ayu ettoman age aro. Tole sotorko olong. Hintu no digido, ami agede aro hokko bajibo, bajibo. Thakke thakke morone hobor nei manuj. O, toma ayu hottoman age hobor nei. Hobor no pang. Ei, no dikke jinissan dol gore para. Hudu jeba hobor nei, hobor no pang. No dikke jinissan dol gore abo. Jiyen no digi sitte ami gom ham guri jebong guri. Jiyen no digi sitte gom ham guri jebong. Te tumi sitte sroddhar sohit ei dan guriba, sil paleba, moitri bhabona goro, moron sriti bhabona goro. Jiddur paro ei jinis jinghani hadibar chesta gorle aja gorong toma jibon sarthokota obo. Jahok, toma iyen do jiyon do jiyon do, ma mojjon mile po mojjon. Ei punyo di tara porodotto buji berat on, ei punyo tara pebak. Ar jodi tara nuyo pele, adi onte sorgarot, songsarot toma hoto giti mojjon, hoto giti gutte hoto ferot huli agon, je tara pebak. Ontoto tara no peleyo, ei punyo tumi age peyo. Ei tumi sarthokota oye tomar. Mujungot jiun than, ei sigunor besi bala nai, mui siyong. Ei jiunore di pade, sigun ajole tinno thai, tebo no hobo de. Mui tomare hong. Je tumi padeyo, bohut age pador, toma ma uddeccho, toma po uddeccho. Pelak nei oblak hono thik nei. Te tui mone gor, tare mui biyajot tenga padei dong. 1 lakh tenga bile 50,000 tenga hodar biyajot tenga padei dong. Hintu te ai hoide nedo pare. Te se tenga pebo ni tai? No pebo. No pebo aro. Ei, judi porodotto buji peret no ole, onyo hule jonmo ole, ei punyo bile ta jonno posayo. Ekmatro porodotto buji peret judi ondo oi toma ma bo, toma pogun, Ekmatro ei punyo tara lo paribakkoi. Ar noi, ar noi. Onyo kule gele punyo tara hono no laibo ar. Tumi laboban oyode, tumi laboban oyode. Ar je tumi sartok oye jibonan, bekkune punyo lo thakko, sotto lo thakko. Ei dan punyo shokti bole tomar ihokal porokal suk ok, sokol prokar rog bedi apod bipod ontorai upodrob kade jok. Ei punyo shokti bole kono ei jonome dukko hone nirban lab ok. Enike ashirbad kamona guri dinedi, mo dason ayodo thum guri dilo.